allt í lagi. Guð minn góður. Má sýna svona? Ekki að horfa. Mr. Prime Minister, what can you tell me about a company called Vimpris? Á maður bara að horfa á þetta? If I recall correctly. Well, and it's a company was had an account given it the skatts for a time. Oh my god! And now I'm starting to feel a bit strange about this question. Houston, we have a problem. Það verið að reyna að gera eitthvað tortryggilegt sem ég hef gefið upp alla tíð. Ég fór að spyrja mig flytti sem ég er ekki einu sem búin að kynna mér.